wasza seniorita nie wiedziała o tym, że... O. Siema! Witajcie na kanale Generacja Retro. Dzisiaj zajmujemy się Psycho! Wyjątkowo w tym tygodniu robimy Seicento. Nickname Psycho ze względu na posiadacza, który jest psychologiem. A poza tym to dziki samochód, dlatego wydaje się, że pasuje. Trzeba go przygotować do długiej podróży, 1000 km. Niestety nie jedziemy mikrusem, trzeba zrobić parę rzeczy. No nie można w taką długą podróż na razie nim jechać. A tutaj podstawowe rzeczy, zmienić olej, filtry, umyć go, bo był strasznie zasyfiony. Wyposażenie jest całkiem fajne, 1.1 silnik, 55 koni, elektryczne szyby. To jest naprawdę fajna rzecz. Można było mieć w tym samochodzie jeszcze centralny zamek, co będziemy robili w przyszłości, ponieważ to jest bardzo wygodne. Samochód ma niski przebieg, 53 000, jest w doskonałym stanie. No, brzmi i jeździ jak samochód nowy, bardzo go lubię pod tym względem, a sam sobie wystarczy, robi robotę. To otwieraj tę maskę. Ekspert w pracy. Ej, to bez sensu jest. Zrzucasz na projektantów oczywiście swoją niewiedzę. Ej, ten hak... Mam pomóc ci jakoś? No, pcham w każdą stronę. Jak oni to zrobili? W japońskim samochodzie, ja wam powiem, zbliża się otwiera do tyłu i wszyscy są zadowoleni. No dalej. Ej, nie chcę tego siłą robić, ale to chyba trzeba jakoś tak odjąć, nie? Czekaj. O! Może uda ci się chociaż ją zablokować, tak powiem? Jak sobie teraz myślę, czemu my odkurzamy ten samochód? Ania! Ja rozumiem odcinek te sprawy, ale czemu mamy odkurzać ten samochód? Po prostu najchętniej bym zdjął, ale Anka się nie zgadza oczywiście, bo się fotel nie niszczy. I teraz pomyśl o tym. Kupujesz samochód, który ma jakieś tam obicie i na to zakładasz jeszcze jedno obicie, żeby się tamto obicie nie zniszczyło. To może na to obicie załóżmy jeszcze kolejne obicie, żeby to się nie zniszczyło. Żeby to obicie się nie zniszczyło, a na koniec folię i siedzisz tak w folii. Elion Infidel, ¿qué pasa, Jota? Elion Infidel, ¿qué pasa, Jota? Nawet w mikrze takich nie ma uchwytów na gaśnicę. To zazdroszczę tego. Nauczeni i doświadczeniem mikry sprawdzimy teraz, czy samochód w ogóle się ładuje, na wszelki wypadek przed wyjazdem. Weź długie daj. I ogrzewanie tylnej szyby. Dobra, możesz zgasić. Wszystko jest malutkie w tym samochodzie. Zdarzyło mi się parę razy, wiesz, rozprzęgać samochód i zacząć się hamować. Jak masz tenisówki, to jeszcze da radę, ale w większych butach zimowych to już jest ciężko. A bo to jest rajdowy samochód. On jest zaprojektowany, żeby hamować i zrzucać tak piętą, tylko że w sumie pięta jest na skrzyni biegów już. Jeden z mankamentów tego auta to jest to, że jak się ustawi siedzenie na wygodnej pozycji, to pasażer z tyłu nie może mieć nóg.
No weź obczaj tam. To jest ten oryginalny, tak? No, ten co był wcześniej. Widzisz problem? Masakra jakaś. Podsumowanie dnia, jak zwykle porażka. Niestety ani filtr, który zamówiłem do tego Seicento nie pasuje, ani nie mamy odpowiedniego klucza, bo spodziewałem się zwykłej śruby nasadowej, a tam jest wkładka, więc no nie zrobimy tego dzisiaj. Zmieniamy filtr powietrza. Podobno zmienianie filtru powietrza Mighty Carbon stwierdzi, że to są darmowe konie mechaniczne. Nie do końca darmowe, kosztują 20 zł, niewiele. Warto zainwestować. Niektórzy twierdzą, że filtr powietrza powinno się zmieniać co roku. Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio raz zmieniałem filtr powietrza w Mikrze. Minęły chyba 2 albo 3 lata. Dzięki Fiat, że zrobiłeś 2, 4, 6, 8, 10, 12 śrubek. Trochę żałuję, że jeszcze nie kupiłem sobie własnej wkrętarki. Jak wybierałem filtr, oczywiście okazuje się, że są dwie wersje silnika tego Seicento. Czasami warto sobie sprawdzić dokładnie, jaką wersję silnika się posiada, żeby nie kupić złego filtra. To jest na wielopunktowym wtrysku, a jest jeszcze na jednopunktowym wtrysku. Okazuje się, że różnica jest między nimi jednego konia mechanicznego i zmienia to wiele różnych komponentów, między innymi filtr oleju i filtr powietrza od roku 2001 czy 2000 jest inny. Jop. Czy warto zmieniać filtr powietrza co roku? Śrubki plastikowe, pamiętajcie, żeby nie przykręcić. Pomimo, że jest ich około 10 000 i zawsze zostaje 9999 śrubek, które też będą trzymać pokrywę filtra, najlepiej nie gubić tych śrubek i nie przekręcać. Pamiętajcie, żeby zawsze szczotkować zęby, bo potem się dzieje coś takiego. Jezus Maria. Na chwilę dać ci kamerę. To jest filtr z kolei oleju. Opowiada mi historię poprzedniego filtru oleju? Chyba historia opowiedziała sama siebie, jak widzieliście, mieliśmy za duże i nie mogliśmy go zmieścić. Bo uderzał o kolektor wylotowy. W ogóle jak możesz wpisać w listę samochodów, do których pasuje filtr, że pasuje do Seicento 1.1 MPI, jeżeli nie pasuje? Jak możesz tak zrobić? Prowadzisz aukcję, sprzedajesz części do samochodu i ona nie pasuje do tego samochodu. Miska do prania z dzióbkiem, dlatego kosztuje 3 razy więcej. Nie, kosztuje 3 razy mniej właśnie od tej do prania i wszystkim gospodyniom domowym polecam kupowanie michy do zlewania oleju. Taki klucz do filtrów przyda się również, ponieważ filtry, z tego co internet mi mówi, są bardzo mocno wkręcone. Wiedziałem, że nie będzie łatwo. Może ja spróbuję pociągnąć. O, ruszyło się? Nie. O, tak. Uważaj, bo to jest ta chwila. Już kapie. No i teraz... Krew. Coś ty zrobił, ty potworze. Nie mów mi, że nakrętka jest tu w tym oleju. Może być. Jezus stary. O! Jest? Weź to jakoś. Da się? Co za ziom? Ty to powinieneś robić. Musisz mieć chyba dobry spławik, nie? Dobra, teraz trzeba zakręcić. Dokręcanie jest równie trudne jak odkręcanie. O Jezus Maria. Przydał się filtr, już to widzę, jak robiłbym to rękami. Puszczaj. Puszczaj ty Fiacie. Ty, w ogóle śniło mi się, ale miałem genialny sen, że kupiłem Fiata 124 Spider
W każdym razie śniło mi się, że kupiłem Fiata 106 Spider, bo mi się ogólnie strasznie podobają i jakbym miał do wyboru, nie wybrałbym Mazdy MX-5, mimo że wiem, że prawie są te same samochody. Ten nowy, stary, obojętnie, zajebiste są dwa. Ja kupiłem nowy, taki żółty był i tam go kupiłem po niższej cenie, bo brakowało mu mocy, tam wiedziałem co było nie tak. Zadzwoniłem do ciebie, że mam zajebistą niespodziankę, że zrobiłem coś z autem, tak ci powiedziałem przez telefon w tym śnie. Ty taki podjarany byłeś, ja pamiętam, że przyszedłem do ciebie na uczelnię, mówisz, że masz zajęcia, ja mówię, chodź, dawaj, to jest lepsze, nie? Wychodzisz taki podjarany, ty szukasz na parkingu mikry, po czym jak kik i wiesz, otwierasz się, ty taki jasno-żółty Fiat Spider i ty tak... Stary, jakim cudem w ogóle jest, skąd miałeś pieniądze? Jak to w snach, nie? Oczywiście twoja uczelnia nie była na wrocławskim rynku, tylko gdzieś tam w górach. Ja pamiętam wyraźnie jak w tym śnie, bo po prostu... Musiałeś dojechać do mnie. Jeździłem po tych górskich trasach, genialne to było. I najlepsze było, że jemu tak mocy brakowało straszliwie, że ja musiałem pchać go pod górę. W ogóle pchałem samochód pod górę, nie? I byłem taki podjarany. Przede wszystkim jego dźwięk. A to wszystko jest efektem tego, że wczoraj naprawiłem tą mikrę. Się nią przejechałem i ja po prostu tak długo ona stała odłogiem, że ja zapomniałem jaki ten samochód jest genialny. Ja zapomniałem jak bardzo go lubię. I teraz widzę, że po prostu no muszę, wiesz, muszę Bo Fiatu słyszy. ogarnąć. Słyszałem, że filtr nakręca się rękami, natomiast ja mam ręce uwalone od oleju. Do tego auta wlewamy 10W40 półsyntetyk nieznanej firmy. Marki ręka. Marki zaczynające się na L, kończące się na Otos. Mamy średnio 200 wyświetleń na każdy filmik. Jeżeli Lotos chciałby nas sponsorować, zapraszam. Zastanowimy się nad tym. Generacja retro@gmail.com. Tutaj wchodzi podobno 3,5 litra chyba, czyli prawie cała butelka. Tu jest 4. Kluczniem bułśniem. O Boże, tak bardzo polskie. Synteza polskiego oleju i polskiego samochodu. A no właśnie, Sejczak to jest Polska produkowane w produkcja. Polsce faktycznie. Wyprodukowaliśmy ileś set tysięcy Sejczaków i bardzo duża część poszła na import. Eksport. Kilka milionów. Tak? Chyba tak. Trzeba Ale my sprawdzić. opowiadamy głupoty, musimy sprawdzić. Tutaj się pojawi zaraz liczba, ile Sejczaków zostało wyprodukowanych Tutaj? w Polsce, tutaj. Ale zobaczymy, czy się mylimy, czy nie. A Myślę, tutaj że... pojawi się ile poszło na eksport. No. Przepraszam, poziom oleju na bagnecie. Wylaliśmy około 3,5 litra. Olej jest idealnie na środku. Zauważyłem przed chwilą bardzo fajną rzecz. Próbowałem zamknąć... Bardzo głupią rzecz. Bardzo ciekawą rzecz. Próbowałem zamknąć drzwi. Drzwi nie chcą się porządnie zamknąć. Dlatego, że podnieśliśmy samochód. Samochód teraz wisi na własnym ciele, na własnym nadwoziu. I wszystkie panele do siebie nie pasują tak jak powinny, bo samochód nie stoi na 4 kołach. Samochód jest po prostu wygięty w tej chwili. Dokładnie. W silniku były rozpórki, z tyłu nie wiem czy było jakieś wzmocnienie, z przodu na pewno była rozpórka. Dlatego samochód sportowy się wzmacnia, dlatego samochody do rajdów mają klatkę bezpieczeństwa między innymi dlatego. Po prostu są sztywniejsze i lepiej wchodzą w zakręty i nie wyginają się w zakrętach. Dokładnie. Mikra. A jeśli chodzi o ten samochód, plany na przyszłość, no nie jest to samochód retro, ale jest dobry, lubię go. Właścicielka zażyczyła sobie centralny zamek na pilota, bardzo wygodna rzecz, na pewno to będziemy robić w przyszłości. Kupimy się na mikrze póki co. Młody coś tam przebąkiwał, że może jakiś samochód napędzie. Zobaczymy, czy to się uda. Jaki cichutki. Zawsze był taki cichutki. Można szeptać. Nie, nic nie kapie. Nie? Zrobiliśmy dobrą robotę. To dobrze. Oni nie. Co robimy? Chuligani. Sprawdzamy 0 do setki, jak zwykle. Ale najpierw rzucę jedynkę. Dobra. Raz, 2, 3, 4. No czekaj. 100. O kurcze, 20 setnych szybciej niż mikra, coś tu jest nie tak. Oj, przestań. Samochód jest 10 lat młodszy, jedzie tylko 20 setnych szybciej. Nissan. A w następnym odcinku przygotowujemy samochód na Woodstock.